traigo un nuevo video para el canal y hoy vamos a hacer cómo activar el sound test del Sonic. Y también cómo es el Super Sonic o Hyper Sonic. Se tienen que hacer 3 veces para la izquierda, 3 veces para la derecha y 3 veces para arriba. Luego va a sonar un anillo. Luego ya suena. Luego para activar el modo debug nos vamos a Motion Valley, porque aquí se llama así. Uno, dos, tres, 1, 3. Luego pasan un rato, luego le dejan presionar y se meten al que quieran. Miren, así. Y para hacer Super Sonic o Hyper Sonic, solo tienen que hacer, bueno, este va a ser el Super. 2, 4, 5, 6. Va a sonar como cuando te transformas. Luego para hacer Hyper Sonic tienen que hacer lo mismo, pero ahora sí. 12, 14, 15, 16. Y va a sonar eso. Bueno chicos, eso ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado el video. No se olviden dar like arriba, suscríbanse al canal. Adiós.